Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar Arkanor Rohingya báiyaindólla video loiyaré aigiyé. Video loi no aitám. Ere kissú kissú topic ókkol bicí óile important óigiyé, ehón bicí duniyar mazé dhoóñr dhoóñr mosola ókkol soler. Ér bútore añárar Rohingya koumor ekkán mosola, ziyán ehón Al Jununi zibá asé, Ataullah Al Jununi. Híba bicí dhoóñr dhoóñr dawa ókkol goittó, bicí dhoóñr dhoóñr hotá ókkol hoitó, ziyánor zoriya aijja ducmon ókkole mouka faiyé. Te híbare Bangladecór zobinor mazé, Bangladecór Narayangonj hoddé yíanor mazé híbare gireftar goijjé goto hailla. Goto hailla giyé dé, goto haliya ratiya. Aziya ratiya no, yá giyé dé ratiya ibá no. Yar agor ratiyar mazé híbare gireftar goijjé. Foila cúrur mazé duwá maincór foto tuillé, ar hítarar detail leikké Twitteror mazé. Yar baade íin deikké, íin añárar ziín niki Rohingya koume support goré dé hodún báiyain asé, ARSAr báiyain, ítarare añára ki goijjí, share goijjí. Share goijjí ar hítara gal maredde, e hoóde no hoóde, fake news hoóde, endilla hoóde, ondilla hoóde. Te háir gal maredde ikká no zai, añárar koume WhatsApp group-or university-r mazé gal bicí dhoóñr dhoóñr mare, bicí fadda fadda gal ókkol mare. Te honikka zaito no sai. Inottú hono knowledge nai, inottú hono elóm nai, inottú hono kussú nai. No héçam asé, no kussú asé, no hakikot asé. WhatsApp group-or mazé aiyóre sirif gal mare. Yar baade zaiyóre ehón zettót mazé íbar video, foto bicí bicí viral óiye, te tunummá Rohingya koume biccác goijjé. Goto haliya háñzinna. Te video ókkol tuilliyóre endilla update zettóran zani faijjé, ettóran zanai. Hítarattún 21,45,000 thiañ faiyé, Bangla thiañ. Yar baade íbattún ekkán, ítarar maincóttun, íbattú faiyé dé no. Ekkán súri faiyé, dar súri, dui daijja súri, stilor. Ar ekkán siyol faiyé, ziín nain saddól asé, siyolor dóil. Te iín loiyóre hítarare gireftar goijjé. Enke foila cúrur mazé ítarare border case diyé, border faraiyé dé endilla case, passportor case. Yar baade hítarare aró oinno oinno case ókkol bicí diyé. Ziyánor mazé hítarattún aite bicí muckil, bicí problem óibo, bicí tight óibo. Ítara Bangladecór zobinor mazé honodin operation no goré, honodin hórkot no goré. Bangladecór endilla pablikore lussan no goré, pablikore dóngco no goré. Ar Bangladecór sorkari emarat ókkolore ítara ki no goré? Endilla torture no goré, hámla no goré, endilla hono ekkán target no goré. Yían añára zani, hítara zane. Mogor Bangladecór sorkare no, ítara Bangladecór sorkare, sorkari endilla sis ókkolor mazé ítara át lagaiyé, en hoiyóre 2017-or case, 2016-or case, ar 2018-or case, endilla endilla case ókkol ítaralla buliyóre ki goijjé? Neelaiyé. Tin bicí bicí case ókkol, ar ziín niki Rohingya koumor neta ókkol asé, Rohingya koumor leader ókkol asé, Rohingya koumor jasus ókkol asé, Rohingya koumor gulam ókkol asé, zennine gulamire fosón goré Yurop Amerikar mazé táke, ítaraiyó yíanore ki goijjé? Ítaraiyó yíanore mani oyenkor. Ar ítara bicí bicí thiañ ókkol hóssa gorér, ziyánor mazé Ataullattún aite bicí muckil óibo. Hás goríyore. Ar hítaralla buliyóre personal endilla ukil ókkol dóijje, ziín Rohingya activist ókkol asé, Rohingyar neta ókkol asé, ARU groupottún. Thungkin tara, Rezauddin tara, Neselin tara. Dóriyóre zibá dariyóra ukil uggúa aññí daháiyi, ibá hítarar fókkottún dóijje dé ukil. Te hítarar fókkottún dóriyóre, hítarar fókkottún bokedde ukil ibá. Endilla case asé, ondilla case asé, endilla goijjé, ondilla goijjé, hosurit bazar di. Ar hodún Rohingya koumor WhatsApp group or mazé fadda ókkol asé dé, zenninottún fadda gal maribólla honókkan rasta nái. Endilla fadda ókkole hoódde, fadda WhatsApp group or ARSA r supporter, endilla, ki hoóde Hindi film or mazé, chele lapade, en hoóde, Hindi film or mazé hoóde eriya. Mani, ARSA-r cele lapade. Toi hítara hoódde, e hoóde, eñdi félaibo hoóde. Oma, Ataullare ken dóri rakibe ya, hén hoór. Toi ela eñdi félaibo de tor bafe thiañ diyóre surabo de né. Tor bafottún eddúr héñça mate né. Tor bafe zaiyóre High Court or mazé kes goríyóre lamai aníbo de né. Tor bafe zaiyóre héndilla kes moddima goríyóre aníbo de né. Ya sorkari zalor mazé góilloi de, sorkari gírar mazé góilloi de. Kintu neelai ainte beci muckil. Ek lombor point. Dui lombor mazé WhatsApp group or fadda ókkol ziín asé, WhatsApp group or bura bura zuna ókkol, ARSA-r supporter buli hoiyóre gággua, hítarare hokkán message dito sai. Tuáñra WhatsApp group or mazé dec azad gorí félo. Tuáñra WhatsApp group or mazé gal dhoóñr dhoóñr maro. Tuáñra WhatsApp group or mazé ar zonore mari félo. Tuáñra WhatsApp group or mazé ar zonore zulum goró. Tuáñra honikiyór bála ari no faribá. Tuáñra WhatsApp group or fadda ókkol ziín asé, iínor time honó beci dure nái, hañsé. Tuáñrattún ódode dece bidece foriyar gettinna mutki hái hái, lati hái hái ere zindigi guzara foribó de. Tuáñra WhatsApp group or fadda ókkolottún. Tuáñra honódin decór meçir hócbu udda no faiba. Kiyólla tuáñra WhatsApp group or zuna de tolla, WhatsApp group or fadda de tolla. Te ar ziín niki ehón duniyar mazé top viral video asé de hér bútore Rohingya koumor national hero, national hero, zibáre Rohingya koume national hero mane, national leader mane, national endilla commando mane, national ibáre commander in chief mane. Híba ehón duniyar mazé top video mazé, top Twitter mazé asé, mani top level or mazé beci maincé ibáre post ókkol goijjé. Ar endilla oinno oinno platform or mazé, TikTok or mazé de ede hono gore 100 fara giyé, 100% top ói giyé ibá. Baade ar YouTube or mazé beci viral óiye. YouTube ot ek lombor or mazé, YouTube ot, inor mazé óiye diri edda hoiye de inor mazé. Te ehón ibe tarare mani sura fara de endilla rasta beci hom. Ítara zibá thiañ diye, thiañ faiye, íba diyóre, etún ummadi nale molo gori aijja gi faitto, fure zaito. Ítara no fare, ítara ela durot talat giyói. Te ela kessú kessú maincé hoódde, ítarattún hoóde, ítarare hoóde dawot diye de, dhaikké de. Ítarare dawot diye de, dhaikké de, ítara hoóde meeting ot giyé de. Uçá meeting ot zaibálla ar mani nai de na ARSA mazé. Meeting ot zaibálla óile tui zabi. Agidi zaibálla óile tui zabi. Yián búl no né? Yián sinta gora foribó to. Tuñí de uggúa ARSA level or manúic, uore level or manúic. Zendilla Falastinor mazé mujahid ókkol asé, hér bútore Yahya Sinwar zibá asé, ibá beci top level ot accíl. Ibáye beci hoile beci intelligent, demakore use goitte intelligent accíl ibá. Ibáye beci hoile beci cúndor gorí ere ibáye ibár zindigire guzari ere last ot cóhidor doroja faiye. Yá yó tuñí zodi ore endilla intelligent boni ore táita, intelligent óita, tuñí Bangladecor zobinor mazé kuthi kuthi thiañ loddo no zaita, kuthi kuthi deal loddo no zaita. Endilla honókkan deal gora forer oinno uggúa endilla party r member di feçaita de. Te yián foila cúrur mazé tuáñr fol, tuáñr búl. Dui lombor mazé zibá maincé maincé hoódde, ítarare hoóde, endilla ziín niki muhábbot goré de báiyain asé Bangladecor mazé, Jamaat Islam, ítara hoóde súra felaibó. Yián óit no fare. Yián óit no fare. Jamaat Islamor hókumot no. Jamaat Islam hoódde ibáre Bangladecor army ye beci beci nafrot goré. Bangladecor RAB e nafrot goré, fulice nafrot goré, Bangladecor public e muhábbot goré. Tetolla eddur héçan nai súraibolla. Arekkán hotá óilde ki, súrai faribó endilla Bangladecor zibá president asé, ehón Doctor Yunus zibá dhoóñr uggúa asé, mani raza añgó diri Rohingya hotár mazé. Híbaye zodi saile híballa zodi hotábattára hoiyóre endilla Rohingya koumore muhábbot gorí ibáre eñdi felaile fare. Ar ei no dóre enkele híbare Endilla 20-30 bosór sáza dibou. 20-30 bosór, 20 bosór edduror ibár sáza. Endilla en kam ókkol dahá zar. Bangladecór news or mazé hoódde endilla buli. Arekkán hotá óilde ki, añára koumor kessú kessú bicí hoilé bicí fol endilla fol ókkol asé, ziyánor mazé añárar koume endilla uggúa national hero re sóoliyóre raái no fare. Ar Arkanor zobinor mazé mujahidin báiyain asé, endilla bicí fol kes. Fol hoilé fol. Ar hítara nizor zibá uggúa adoror uggúa Al Jununi asé, ibáre sóoliyóre Arkanor zobinor mazé raái no fare. Loigiyói. Uraiyóre loigiyói Arkanor zobinottún. Arkanor zobinor mazé cóhid óibolla accíl de uggúa muhábbotor. Arkanor zobinor dewana, Arkanor zobinor Jununi, Arkanor zobinor fagala. Híba uraiyóre loigiyói Allaye. Cáyed Allattún moncá nái de óibo Arkanor zobinor mazé ibáre cóhid goríbolla. Yián añár ekkán opinion. Kiyólla hoilé, ze honó uggúa manúic Arkanor zobinor mazé goillé, zibáttún Arkanor zobinor muhábbot táke, íba honódin Arkanor zobinottún baáre hodom no maribó. Yián añár bútoror hotá aññí hoóidde. Tuáñr gán tuñí hoibá. Tétolla sinta goró. Allaye ibáre cúndor gorí sóiyi salamot abar Arkanor zobinor mazé Rohingya koumor muntu, Rohingya koumor national hero zibá asé ibáre aní dibolla. Allattún moncá óile Allaye becók fare. Sinta gorír aró ki ki hoiyúm. Honó goto dui rait óiye deri aiya prai gúm nai, zetúnot hóbor yián fúnni etúnot loi. Ar endilla ere video mazé yó bout tullí de asé. Ar ere kessú foto mani onoráre daháiyum, foila cúrur mazé hon foto gán, hon manúic dunuware ítara social media mazé viral goijjé. Yar baade zaiyóre forottú ítarare viral goijjé. Hétolla bóliyóre Allaye kessú kessú koumoré leader ókkol diyóre, endilla koumor murubbi ókkol diyóre, abar ítarattún cíniyoré loi zagói. Háriyoré loi zagói, sulaiyóre loi zagói. Kiyólla koume endilla uggúa national hero re, endilla uggúa national uggúa decór ham goré de endilla elaikka uggúa maincóre respect no goré de tolla, izzot no goré de tolla. Aijjar video mazé yián hoiyí de. Aijjar video mazé ARSAr hosúri dahái no diyum. ARSAr hosúri házar házar asé, házar házar. ARSA koumor nam besiyóre hádde házar házar kutta ókkol asé. ARSA koumoré hótom goríbolla kucíc gorédde házar házar kuñir ókkol cíyar dóri táke. Zere héde ér bútore ARSAr zibá uggúa asé, borkutta, ítara de top levelot asé. Ehón Bangladecór mazé ítara top levelot táibo. Bangladecór mazé tarattún Dhaka foijjonto tarattú át asé. RABor bútore át asé. Fulicor bútore át asé. Endilla zaiyóre BGBr bútore át asé. Hárek departmentor mazé tarar át kuilla asé. ARSAr. ARSA hoódde ibáre Bangladecór sorkare banaiyé de. Bangladecór armye banaiyóre raikké de. Sample olla, design olla, modeling olla. Uggúa top levelor uggúa modeling goré de hodún maiyafuain asé de, endilla gorí añçiyóre aibó Bangladecór, entu zai Bormare kulto añçiyóre. Video tidiyo viral goríbo, foto toto viral goríbo, gana tana gaibó. Dec azad ói giyé, engori abbar Bangladecót aiyóre gúm zaibo. Yiánolla bóli ítarare banaiyóre raikké de. Hár ekkán decór mazé hár uggúa sorkare endilla hodún kuñir ókkol banai raké, zendilla kuñir banai raké de, onoráre mesal dile buziba, Indiyar bordaror mazé asé kuñir ókkol endilla, Bangladecór Bormar bordarot asé kuñir ókkol endilla banai raikké de. Ere kuñir hoilé ere Rekaingo kuñir no neya, íno goilló ya. Te endilla hár ek decór countryr mazé border gujja gujja ya, endilla hodún banaiyóre raké, ziyánor mazé target ki, sirif ítarare gorón. Manúic hótom gorón. Zendine sóiyi decólla ham goríbo, inore hótom gorón. Te etolla eddur óile buzí faribá, aijjar video bicí lamba ói zargói. Añárar báiyain, hás gorí beggúne dua goríba Ramzan Córifor mazé. Añárar national hero re Allaye sói salamot abar góror mazé firai aníbolla.